aanx. A'hneiv zipv mbuo yietc zungv mbuo lomh nzoih duqv da'nqaang daaih buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Norm leiz-baaix mbuo duqv juangc jienv longc mienh waac buoqc zaangc. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo caux jienv Janx, mbuo nyei buonv-deic Janx jiu-baang buoqc zaangc, mbuo yaac haiz nduov mbuo longc Spanish waac, longc Anggitv waac, mbuo yaac haiz jiex mingh taan deix taux mbuo jiu-baang nyei gorn-ndoqv hnangv haaix nor jiez gorn daaih. Yaac laengz zingh ninh mbuo longx nyei, mbuo duqv caux Janx juangc zoux leiz-baaix yaac bun cing gorngv mbuo caux ninh mbuo dongh hnyouv. Mv gunv mbuo gorngv ganh nyungc waac mv baac mbuo nyei eix daaih dongh wuov nyungc eix. Mbuo oix hingh, hingh nor, mbuo mv zeiz hingh ganh dauh, mbuo oix hingh win-wangv lorz duqv mienh daaih sienx Tin-Hungh, bun yietc zungv maaih duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo daaih naaiv mbuo buatc ganh nyungc diqv dien nyei. Hengx gau naaiv mbuo buatc zanc zoih fin-saeng zunh doz. Ih hnoi peux diqv dien nyei weic zuqc mbuo aengx borqv jienv deix ninh, div jienv deix ninh. Mv daan gorngv mbuo buatc mv zeiz fin-saeng zunh doz, mbuo maaih dauh div ninh mv baac ih hnoi benx lengc jeiv nyei hnoi. Lengc jeiv nyei hnoi weic haaix diuc? Dongh norm hnoi naaiv mbuo hiuv duqv Yesu hingh daic nyei qaqv mi'aqv. Dongh mbuo hiuv duqv mbuo Christmas ziangh hoc nor mbuo hiuv duqv Yesu cuotv seix, Yesu cuotv seix, mbuo mv jangx taux. Paav nangh nyei hnoi, dongh norm hnoi, mbuo hiuv duqv ninh daic nyei hnoi. Mv baac se gorngv ninh daic liuz daaih yietc liuz hnangv nor mi'aqv nor, wuov nzunc aeqv, daaih fih hnangv, caux daaih fih hnangv, daic liuz daaih daic mi'aqv. Mv baac Yesu peux nyei weic zuqc ninh daic liuz da'faam hnoi paav nangh bun cing gorngv hingh jiex daic nyei qaqv. Weic haaix diuc ninh zoux naaiv? Ninh zoux naaiv weic zuqc ninh bun cing gorngv ninh hnamv mbuo ndongc haaix. Nzunc baav mbuo, yie sienx gorngv haaix dauh yaac buatc jiex Yesu nyei nangx nyei. Ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax naaic ninh i jiepv buoz sung daaih bun cing gorngv, Yie hnamv meih ndongc naaiv camv. Yie guangc nyei maengc weic meih. Mbuo bun hiuv, mbuo hiuv, zipv hiuv duqv ninh guangc ninh maengc bun mbuo naaic, mbuo maaih yietc nyungc mbuo oix zuqc zoux daaih bun mbuo maengc maaih jaax-zinh. Mbuo oix zuqc zoux daaih bun mbuo maengc mv bun gorngv haaix dauh div mbuo zoux daaih baeqc baeqc, baeqc baeqc guangc. Ih hnoi mbuo mangc deix dien se caux hnangv haaix nor bun mbuo nyei norm maengc naaiv mv zeiz baeqc baeqc bun Yesu daic. Yiem deic-bung nor mbuo hiuv duqv, yie mbuo cuotv seix naaiv deic-bung, mv baac naaiv deic-bung hlo nor mv nangc hiuv duqv loz-hnoi nyei deic-bung nyei jauv haic. Ninh mbuo gorngv mbuo mingh zoux liangx zoux ndeic naaic mbuo zuqc beu hnaangx. Taux nyungc deic-bung yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc beu hnaangx mingh zoux gong. Lungh hmuangx nor, m'sieqv dorn beu hnaangx daaih liuz, mbuo mingh zoux gong nor, taux lungh aanx nor mbuo duqv mingh ox daaih nyanc. Mv baac maaih muonz nor yie gorngv mbuox m'sieqv dorn mv dungx beu aqv. Mv dungx beu hnaangx weic zuqc njang hnoi naaic yie maaih meeting camv haic. Maaih camv nor naaic yie hiuv duqv yie haih duqv yiem nyei dieh dorh daaih ox daaih yiem wuov dieh zueiz nyanc. Ninh gorngv mv dungx beu, yie meeting ziangx haaix norm dorngx lorqc, yie daaih bieqc laanh mingh, beqv jienv gaanv jienv nyanc liuz naaiv aengx mingh ganh norm meeting aqv. M'sieqv dorn mv beu. Da'nyeic hnoi daaih siang zeiz mingh meeting liuz nqa'haav taux ziangh hoc nyanc hnaangx hnyouv sie, bieqc norm laanh, yie bieqc norm Janx-Taiv laanh. Mbuo maaih mienh muoz Janx-Taiv, mienh muoz, mbuo mingh Janx-Taiv laanh. Liuz nor mbuo hiuv yie nor, yie naaic gengh oix gorx red curry. Janx heuc แกงแดง naaic wuov zeiz hnangv. Red curry naaic yie gengh oix gorx red curry. Haaix zanc naaic yie caux zoux gong doic mingh nyanc hnaangx nor, ninh mbuo naaic gorngv, Nzengc, yie hiuv duqv meih order haaix nyungc nyei lorqc. Ninh gorngv, Meih ndongc naaic kuaih? Ninh gorngv, Aeqv, red curry. Gorngv zien nyei. Red curry nzunc naaic mbuo hiuv duqv naaic yie order red curry. Mbuo janx nor longc lunch special, red curry lunch special duqv daaih. Nuih nuih nyei mbuo mbiec jienv nza'hmien daaih, haiz muangx daaih kuv haic aqv. Mbuo hiuv duqv red curry naaic maaih haaix nyungc ninh mangc ninh fangx zeiv naaic hnangv nor mbuo hiuv nzengc. Maaih ninh nyei mbiaec, maaih ninh nyei domh fanh ziu, maaih ninh nyei jai, maaih haaix nyungc laapc liuz, mbuo zieqv duqv nyei. Zorqv gen daaih, biomv namx deix nyanc duqv nor, yietv nyanc, platv zaamv nyei, platv zaamv nyei. Mv zuqc zoux haaix nyungc. Mv zuqc hnangv mbuo mienh gorngv nor, baeng jaang nyanc dongh naaiv. Baeng jaang nyanc dongh naaiv weic haaix diuc? Weic zuqc ninh nyei mueiz yiem wuov yaac, ninh nyei mueiz yiem wuov naaic, mbuo mv haih gorngv mbuo zoux daaih bun mbuo oix nyanc. Ninh mueiz nyei mun nor, wuov nzunc naaiv mbuo ganh zuqc baeng mbuo jaang nyanc. Se gorngv haaix nyungc maaih mueiz nor, ninh baeng mbuo, mbuo nyanc liuz aengx nyanc, nyanc gen liuz aengx nyanc gen, mbuo njapv zouc liuz njapv zouc, mienh camv naaiv gorngv nyanc saa nyanc saa. Weic zuqc se gorngv mbuo hiuv duqv baeng mv joux naaiv, mbuo faix fim yaac zipv hiuv. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo nyei maengc mv maaih mueiz nor, mbuo mv haih baeng haaix dauh bieqc daaih. Mbuo nyei maengc mv maaih mueiz nor, mbuo baeng mv duqv haaix dauh zipv mbuo gorngv nyei waac. Dauh baav mienh gorngv nyei waac naaic, ninh mbuo zueiz jienv gorngv nor, dangh nor mienh baeng jienv domh mingh muangx aqv. Maaih dauh baav mienh, ninh mbuo nyei fiem-fingx fai ninh mbuo gorngv nyei waac naaic, ciqv fai congx zuqc ganh dauh nor, wuov norm ziangh hoc mbiouh mbiouh nyei zueiz jienv daaih ninh mbuo taux nor mienh saa, saa, saa mingh. Weic zuqc mbuo oix gorngv, mbuo oix baeng joux naaiv, bun mbuo haih baeng duqv daaih, yuoqc duqv daaih. Mbuo ni, mbuo nyei maengc hnangv nor, se gorngv norm ziangh hoc Tin-Hungh seix mbuo nyei maengc, haiz mbuo platv zaamv nyei fai? Ninh seix mbuo nyei maengc corc horh maaih nyungc caa zuqc fai? Nqa'haav naaiv nzuonx daaih m'sieqv dorn naaic gaax, meih hnoi meih haiz nyanc hnaangx, meih nyanc haaix nyungc? Yie gorngv mbuox ninh, yie nyanc wuov naaic haiz platv zaamv nyei. Yie mv haih zouv, mv baac yie haih seix duqv mueiz cuotv nyei. Mbuo zuqc mbuo nyanc guenx mi'aqv. Mbuo hiuv duqv ninh nyei gu'nyuoz ninh lai naaic an haaix nyungc, mbuo gorngv laapc-liouc an haaix nyungc liuz nor, mbuo hiuv duqv cingx daaih haih tengx duqv mbuo, bun mbuo oix nyanc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh gorngv Tin-Hungh nyei eix oix mbuo maengc maaih mueiz. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun ninh nyei Dorn ndoqc Dorn daic weic mbuo nyei zuiz, weic zuqc hnangv nor ninh div mbuo. Ninh Dorn daic weic mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz maengc. Mv zuqc naaiv mbuo yiem baamh nyei baamh gen ziangh hoc naaiv zuqc oix zuqc bun mbuo norm maengc maaih mueiz. Bun mbuo, se gorngv bun mbuo maengc maaih mueiz nor, mingh haaix la'platv zaamv platv zaamv naaic mv maaih haaix nyungc. Mbuo nyei Ging-Sou, Matv^taai Sou da'5 zaang 13 yiemc, gorngv, Meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh mbu'ndongx. Mv baac se gorngv nzauv nyei mueiz tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor noic duqv aengx nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox guangc bun mienh cai hnangv. Mbuo daux gaux. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo kungx haih gorngv laengz zingh hnangv. Laengz zingh mv liuz, Ziouv meih bun meih nyei ndoqc Dorn daic weic mbuo zuiz, hingh jiex daic nyei qaqv bun yie mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo gengh laengz zingh meih. Ih hnoi yie mbuo yaac gapv zunv daaih caux Ziouv nyei singx dingc daaih, yie mbuo oix muangx Ziouv nyei waac. Tov meih ganh bun mv deix waac njiec taux dauh dauh nyei hmien, dauh dauh nyei hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo jouh lungh zaangc Diex tengx jienv bun gaeqv haaix nyungc Saadaan, haaix nyungc win-wangv daaih oix nduov gaeqv jienv deix waac. Tov Ziouv meih ganh haih zoux duqv yie mbuo juix norm ziangh hoc bun lungh zaangc Diex. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo mangc Matv^taai Sou da'5 zaang 13 yiemc. Yesu naaiv ninh dorh yietc nyungc hungh heic nyei bun mbuo beiv. Ninh gorngv, Meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh nyei mbu'ndongx. Yesu zorqv mv deix daaih se gorngv gorngv biangh gorngv biouv naaiv aqc duqv bieqc hnyouv haic. Gorngv taux tin-dorngh jauv aqc duqv bieqc hnyouv, ninh gorngv zorqv hungh heic nyei bun mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mangc duqv buatc nyei daaih beiv. Baulo yaac fih hnangv nyei. Baulo ninh oix bun mbuo hiuv duqv hnyouv nor, ninh yaac fih hnangv nyei. Ninh gorngv, jiu-baang se benx Giduc nyei sin. Gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo se hnangv saaix tiux nor. Hungh heic bun mbuo bieqc hnyouv weic zuqc zorqv daaih bun mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx haih mangc duqv buatc fai buatc jiex wuov. Mbuo yiem nzauv nyei, mbuo benx nzauv yiem mienh camv mbu'ndongx. Mv zuqc gorngv, se gorngv mueiz tuix zaamv mingh ni, maiv lamh longc aqv. Maiv lamh longc aqv, weic zuqc ninh maiv lamh longc, ninh guangc, dox guangc bun mienh cai hnangv. Nzauv daaih dongh yiem wuov nyei, mv baac maiv mueiz mi'aqv. Bun cing gorngv mbuo benx Giduc mienh, mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei, mbuo hnamv nyei, caux mbuo dengv nyei, haih bun cing mbuo dongh haaix nyungc mienh. Maaih deix naaic mbuo mv zuqc caux jienv zoux, mv baac meih oc fai meih aeqc nor, caux jienv mi'aqv. Haaix dauh mbuo gorngv deix taux zuov jauv, Se gorngv mbuo zoux mv deix weic zuqc mbuo oix juangc jienv. Mienh gorngv haaix nyungc mbuo oc, mienh gorngv haaix nyungc aengx nor, bun cing gorngv mbuo mv zeiz nzauv aqv. Nzauv oix zuqc maaih haih laapc duqv hnyouv, bun maaih mueix nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix, ninh bun ninh Dorn daic weic mbuo zuiz. Ih hnoi yie haaix zanc yaac paan mingh puotv nzunc yie gorngv jienv weic zuqc yie bun mbuo jangx jienv. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx benx Giduc mienh yiem naaiv baamh gen. Hnangv nor weic haaix diuc? Weic zuqc ninh oix bun mbuo nyei maengc maaih mueix. Se gorngv mbuo nyei maengc maiv maaih mueix nor, se gorngv mbuo benx Giduc mienh, mbuo maengc maiv maaih mueix naaic, mienh ga'nyiec buatc daaih, se gorngv benx Giduc mienh hnangv nor naaic, yie zuqc hnyouv zuqc benx Giduc mienh aac. Buatc caux yie naaic mv piou deix niaa. Yangh jauv yaac fih hnangv, gorngv waac fih hnangv. Bun cing gorngv mbuo maaih mueix nyei mienh mv zuqc longc nzuih seix, mv zuqc longc buoz-zaux hluo, yietv buatc hnangv zieqv duqv mi'aqv, yietv muangx hnangv haiz mi'aqv. Bun cing gorngv mbuo mv norm mueix naaiv haih mingh duqv jangv. Mbuo mv norm mueix naaiv mienh haih zuotc duqv. Mv norm mueix naaiv mienh haih aengx zuotc duqv, aengx wuov douc jienv mingh. Mv zeiz gorngv mbuo ganh nyei banh zeic. Tin-Hungh nyei hnamv liouc taux mbuo. Maaih buo nyungc, gorngv ingredients, benx laapc liuc haih tengx mbuo, bun mbuo maengc maaih mueix. Yietv daaih mbuo zuqc zipv yietc liuz nyei maengc. Nyeic daaih, zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Faam daaih, zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh siangx guangc ninh mbuo nyei maengc nor, mbuo zuqc longc hnyouv haih tengx jienv, aengx haih div fai aengx haih zoux bun mienh buatc. Yie mv oix bun wuov dauh baeqc baeqc guangc ninh maengc. Daauh nyungc, mbuo zuqc zipv yietc liuz nyei maengc. Mbuo haiz jiex, haaix nyungc yaac zuqc maaih gorn nyei. Haaix nyungc yaac zuqc maaih gorn nyei. Mbuo gorngv ndiangx maaih gorn, ndiangx cuotv maaih gorn, wuom cuotv maaih nyuonh. Fih hnangv nyei, se gorngv mbuo oix gomv biauv, biauv-faang, biauv-mbaengx, oix gomv haaix longx naaic, mbuo oix zuqc maaih mbuo nyei gorn-wuonv, gorn-ndoqv wuonv. Se gorngv mbuo mv maaih mbuo gorn-ndoqv wuonv naaic, baeqc baeqc mbuo faaux ziangx qorng zoux nzueic gorx lorqc, mv baac taux ziangh hoc nziaaux buonc mbaang mi'aqv. Mbuo nyei gorn-ndoqv haaix nyungc? Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc. Mbuo maiv haih maaih mueix nyei maengc se gorngv mbuo mv maaih maengc zeiz nyei aqv. Mbuo mv maaih maengc naaic, mbuo hnangv maaih mueix nyei maengc. Yiem Tin Deic Douh da'2 zaang da'7 mingh taux da'9 yiemc, yie mv doqc nzengc, yie doqc wuov da'7 yiemc ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie-mbung nanv cuotv dauh mienh daaih yaac biomv maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng. Ninh ziouc benx maaih maengc nyei mienh aqv. Mbuo mv zeiz gorngv yiem la'guaih cuotv daaih hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaic yiem Ziouv daaih, zorqv nie-mbung daaih, nanv cuotv, biomv qiex, biomv maengc bieqc ninh nyei mba'zorng, benx nangh daaih. Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc daaih wuov nzunc aeqv, mbuo maaih maengc daaih bun mbuo haih bunh ginv. Bun mbuo haih bunh ginv, mbuo oix zoux longx fai mbuo oix zoux ciouv, mbuo oix zoux horpc fai mbuo oix zoux dorngc. Zipv yietc liuz nyei maengc. Mbuo haiz, haaix zanc mbuo haiz E^nden Huingx nor, mbuo jangx taux mv nzueic wuov kuaaiv fangx. Haiz E^nden Huingx mbuo jangx taux gorngv, o, naaic ninh mbuo wuov diuh naang daaih nduov Haawaa mbuo, nduov Aa^ndam mbuo, ninh mbuo naaic zuiz naaiv daaih. Mv baac yie oix dorh mbuo da'nqaang ndaangc mbuo buatc deix mv nzueic nyei fangx. Mbuo oix mangc E^nden Huingx naaiv gengh benx dunh yunh nyei dorngx. Ndaangc zuiz bieqc naaic benx dunh yunh nyei dorngx weic zuqc Tin-Hungh bun deix mienh yiem jienv naaiv, ninh bun ninh mbuo qiemx zuqc nyei nyungc duqv nzoih. Janx ninh mbuo faan sou Ging-Sou ninh gorngv tranquil, ziec nzingx sekv-sekv nyei yiem nyei dorngx. Haaix nyungc dongh wuov ninh mbuo qiemx zuqc nyei maaih nzoih. Ninh mbuo gorngv maaih biei diuc ndoqv, maaih biouv-ndiangx dorh daaih benx nyanc yungz ninh mbuo. Maaih i zungh ndiangx mbuo gorngv wuov, ziangh maengc nyei ndiangx caux jienv ninh mbuo hiuv duqv longx caux ciouv nyei ndiangx. Mbuo bun cing gorngv mbuo duqv bieqc hnyouv haaix nor mbuo muangx naaiv mangc naaiv. Yie buatc hnangv jaax gorngv mbuo naaiv ninh nyei E^nden Huingx naaic hnangv jaax yietc norm domh Amazon, yietc norm domh Costco, yietc norm domh mall, yietc norm domh ร้านอาหาร, haaix nyungc ninh mbuo qiemx zuqc duqv nzengc mi'aqv. Tin-Hungh nyei fu'jueiv ninh mv bun oix zuqc caa haaix nyungc. Yie jangx taux wuov zanc domh mienh lorqc gorngv, maaih haaix nyungc kuv yie mbuo liouh meih oc. Maaih haaix nyungc kuv yie mbuo liouh mbuo fu'jueiv oc. Bieqc mv bung cuotv bung zeiz nyei. Ih zanc mbuo ganh maaih fu'jueiv mbuo hiuv aqv. Ih zanc mbuo ganh maaih fu'jueiv gengh haaix nyungc kuv nor, ok, naaiv meih nyei maah. Ninh mbuo nyanc nzengc nor, ok, yie duqv. Bun cing gorngv Tin-Hungh ninh oix bun dongh wuov mv longx nyei mbuo. Haaix nyungc gauh longx jiex maengc? Haaix nyungc gauh maaih jaax-zinh jiex maengc? Yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc. Mbuo hiuv duqv maengc naaic longx nyei. Yiem naaiv baamh gen nyei, maaih hnoi mbuo zuqc leih naaiv baac se gorngv mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, everlasting life, gauh longx jiex. Mbuo zipv yietc liuz nyei maengc se benx daauh nyungc bun mbuo haih tengx mbuo maaih mueiz nyei maengc. Yiem nduov da'hmz zaang, yiem Lomaa Sou da'hmz zaang da'betv yiemc ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc naaic ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic. Ninh mv zeiz gorngv zuov taux, yie zuov taux meih ziangh horngh orv, yie daaih bun naaiv meih, yie zuov taux meih ziangh horngh orv, yie daaih bun wuov meih. Dongh norm ziangh hoc naaic mbuo benx jienv ninh win-wangv. Mbuo mv gaengh goiv hnyouv Tin-Hungh zungv bun ninh Dorn daic weic mbuo zuiz, weic zuqc ninh oix bun mbuo duqv nyungc zipv yietc liuz nyei maengc. Mbuo duqv zipv yietc liuz nyei maengc weic zuqc hnangv nor taux ziangh hoc mbuo yaac mv zuqc kouv. Camv nzunc nor mbuo, Tin-Hungh mbenc ziangx naaiv bun mbuo, mbuo ganh mingh zunc dorngx. Zeiz nyei hnangv. Yiem seix zaangc naaiv hungh hec zunc haic. Yie oix longc naaiv, yie longc wuov, yie oix mingh naaiv, yie oix mingh wuov. Camv nzunc naaic mbuo zunc dorngx daaih, mbuo dorh naaiv dorh wuov daaih, peux mbuo nyei maengc laaic duqv maaih jaax-zinh, peux mbuo nyei maengc laaic duqv daaih bun maaih mueiz. Maako Sou da'betv zaang 36 yiemc ninh gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Duqv nzengc nyungc mv baac guangc ninh maengc. Yiem seix zaangc, yietc joux waac jangx gorngv balance. Balance. Dongh dangh. Dongh dangh se gorngv mbuo haih dongh dangh nyei nor, mbuo benx zoux daaih mv hoic mbuo ganh. Mbuo maaih qangx oix zuqc nziaauc, maaih qangx oix zuqc zoux gong, maaih qangx oix zuqc lorz nyaanh, maaih qangx oix zuqc longc. Se gorngv mbuo maiv dongh dangh nor, yietc bung ba'laqc hniev haic fai ba'laqc camv jiex ndaangc nor, wuov bung aqv, caa mi'aqv. Mienh lunx mienh nor, ninh mbuo, mbuo caux ninh mbuo gorngv nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv maaih nyaanh nor, gengh mv maaih nyaanh nor oc. Ninh mbuo gorngv, I have no money. Gengh mv maaih nyaanh mi'aqv. Mienh gox mienh meih naaic ninh mbuo mv maaih nyaanh nor, mv maaih nyaanh yiem กระเป๋า, yiem houc mbuoqc hnangv. Zuqc biauv meih waan zapv dauh nor, nduov nyei. Mienh gox caux mienh lunx naaic, mbuo mv fih hnangv. Mbuo gorngv daaih dongh dangh. Dongh dangh nyei maengc naaic bun cing gorngv mbuo haih lorz, mbuo haih longc, mbuo maaih qangx duqv hitv kuonx, maaih qangx mbuo zuqc cuotv qaqv zoux gong. Bun cing gorngv naaiv se benx yietc nyungc mbuo mv mingh zunc dorngc. Camv nzunc nor mbuo, yie haiz janx maaih joux ninh mbuo gorngv taux, jiez gorn nor mbuo longc nzengc mbuo qaqv, longc nzengc mbuo ziangh hoc daaih baan lorz baan lorz. Taux gox daaih aqv, zoux duqv nor mbuo zorqv dongh mbuo baan lorz daaih deix daaih mbuo aengx mingh cingv morz, aengx cingv morz maaiz ndie daaih weic zuqc norm ziangh hoc mbuo lorz ziangx daaih hoic mbuo ganh mi'aqv. Dongh dangh nyei maengc. Mv daan gorngv mbuo maengc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mv daan gorngv mbuo maaih jaax-zinh hnangv, mv baac mbuo hiuv duqv mbuo maengc naaic gauh jaaix. Haaix dauh Mv gunv longx fai ciouv, guai fai hngongx, jomc fai maaih, buangh zuqc ninh mbuo cie zong jaax. Daauh nzunc ninh mbuo mangc gaax, mangc gaax mv dauh seix mangc gaax, mv dauh naaiv ninh haih corc maaih qiex nyei fai? Mv dauh naaiv maaih qiex nyei fai, corc haih tauv qiex nyei fai? Weic zuqc maengc gauh jaaix jiex. Maengc mv daan gorngv gauh jaaix jiex, mbuo nyei maengc gauh jaaix jiex diuh nyungc. Lugaa Sou 12 zaang 17 yiemc gorngv, liemh meih nyei mba'biei zungv saauv nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, maiv dungx gamh nziex. Meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc meix camv. Tin-Hungh nyungc-nyungc ninh zeix daaih, mv baac ninh bun mbuo, mborqv mbuo nyei jaax-zinh gauh jaaix jiex norqc meix, dongh mbuo hoqc jienv oix bun mbuo maengc maaih mueiz nyei qangx, mbuo buangh zuqc nyei, duqv gamh nziex. Weic haaix diuc? Tin-Hungh ninh zungv haih goux duqv ninh nyei norqc meix, mbuo zungv gauh maaih jaax-zinh, gauh jaaix jiex. Taux ziangh hoc, haaix norm ziangh hoc mbuo haiz ndortv hnyouv, namx hnyouv, haiz kouv nor, mbuo zorqv yiemc sou daaih jangx jienv. Yie sienx gorngv Tin-Hungh mv guangc yie. Yie sienx gorngv Tin-Hungh zungv buatc yie gauh jaaix norqc meix. Bun cing gorngv mbuo buangh nyei naaiv douc baan hnangv. Mbuo mv daan gorngv mbuo zipv yietc liuz maengc, mbuo yaac zuqc zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mbuo benx Giduc mienh naaiv, mbuo haaix dauh hiuv nyei? Mv hungh hec. Mv hungh hec weic zuqc mbuo zoux nyei, mbuo haiz mbuo zoux duqv horpc aqv, yaac maaih deix yaac pioux. Mbuo deix haiz longc hnyouv haic, maaih deix yaac haih zoux dorngc. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo yaac buangh la'nyauv nyei sic. Mbuo buangh la'nyauv fai mbuo qiemx zuqc maaih buo joux, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh. Tin-Hungh dau longc buo joux waac dau. Nzunc baav ninh dau, duqv nyei. Mbuo tov nyungc, duqv nyei. Ei nyei eix meih duqv nyei. Maaih deix ninh dau, mv duqv. Naaiv mv zeiz nyei eix. Maaih deix ninh dau, mv gaengh taux ziangh hoc. Se gorngv ninh dau duqv nyei nor, mbuo a'hneiv, mbuo daux gaux, laengz zingh Tin-Hungh, meih dau yie mbuo daux gaux waac, yie mbuo tov naaiv Ziouv meih ceix bun yie mbuo duqv nyei. Ninh mv duqv nor, naaiv haiz gengh haiz ndortv hnyouv haic. Dongh bun mbuo gauh aqc jiex wuov naaiv, dongh mbuo gorngv maiv gaengh taux ziangh hoc. Zuov, zuov naaic mbuo gengh haiz mv zeiz hungh hec, yaac mv zeiz gorngv mbuo oix fai nauc nyitc nyei qangx. Weic zuqc zuov norm qangx naaic mbuo hnangv jaax gorngv naaic mbuo zorqv mbuoqc longc jienv mbuo m'nqorngv, mangc haaix ndau mv hiuv aqv, duqv fai mv duqv, buatc fai mv buatc. I^saa^yaa 40 zaang 31 yiemc ninh gorngv, mv baac kaux Ziouv nyei mienh zungv duqv siang-qaqv. Ninh mbuo ziouc hnangv domh jaangv yaang jienv ndaatv ndaix faaux. Ninh mbuo ziouc tiux yaac maiv kouv. Ninh mbuo ziouc yangh yaac maiv mau. Ih zorqv naaiv aengx borqv muonc, kaux Ziouv, kaux Ziouv nyei mienh. Naaiv mbuo mienh faan gorngv kaux naaiv jangx gorngv zuov, zuov Tin-Hungh ziangh hoc. Mv gorngv zuov hnangv naaiv gorngv aengx duqv siang-qaqv. Hnangv mbuo aengx mingh dinh youh, mbuo sie daaih aengx nyanc ga'naaiv nor, duqv siang-qaqv wuov nzunc nor, mbuo mv gorngv ndaix njiec, ndaix faaux domh jaangv nor, tiux yaac mv kouv, yangh yaac mv mau. Mv nyungc qaqv naaiv yie funx gorngv hnangv mbuo mingh dinh youh naaic benx supreme aqv. Za'gengh qaqv, za'gengh henv haic wuov. Mv baac mbuo zuov nyei ziangh hoc naaic mbuo zuqc zuov hnangv haaix nor? Mbuo mv dungx caangv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Camv nzunc nor mbuo zuov naaic mbuo haiz, aav, naaiv gengh lauh haic niaa, yietc อาทิตย์ i อาทิตย์ yie mv haiz dauh nor yie caangv aqv. Yie ganh zoux ei yie buatc daaih. Mbuo caangv Tin-Hungh nyei njang-laangc nor mbuo ganh zoux ei mbuo hnyouv aqv. Mbuo haaix dauh duqv jiex zeiv? Mbuo mingh maaiz ga'naaiv, baeng douc ndaauv gorx liuz, zuov jienv ziangx mingh nor taux mbuo tuonx aqv. Aav dangh maaih dauh mienh, mienh dauh caangv mingh wuov ndaangc mi'aqv. Ninh caangv mingh wuov ndaangc nor, wuov deix ga'hlen duqv gorngv ninh mv baac dauh ngongh ngongh daaih janx funx naaiv zieqv leiz ni, mbuo gorngv deix waac-ndoqc, mbuo ganh caux mbuo ganh gorngv deix waac-ndoqc weic zuqc ninh zoux naaic ninh daanh zuqc mbuo, ninh laanh zuqc mbuo, weic zuqc mbuo nor Se gorngv mbuo caangv Tin-Hungh nyei njang-laangc naaic, mbuo zorqv ninh ziangh hoc zoux ndaangc mi'aqv. Mbuo zorqv zoux ndaangc mi'aqv nor, ninh mbenc ziangx bun mbuo wuov taux mi'aqv. Aav dangh mingh gorngv hnangv nor, mingh gorngv block dangh, zoux mingh. Tin-Hungh aac, meih zoux nyungc bun yie, meih mv zuov yie. Meih caangv nyei njang-laangc weic zuqc se gorngv yie tengx meih wuov nzunc nor, meih duqv daaih nor, wuov nzunc mingh duqv lauh aqv. Meih caangv nyei njang-laangc. Mbuo mienh maaih joux waac naaic gorngv, siepv deix mv ndongc donc dangh wuov. Siepv deix mv ndongc donc dangh naaic bun cing mbuo hiuv duqv mbuo mv zanc-zanc oix zuqc beqv. Mbuo mv zanc-zanc oix zuqc gaanv. Mbuo mv zanc-zanc oix zuqc huaang. Huaang gaanv naaic mv zeiz gorngv zanc-zanc haih gauh longx. Mbuo mienh naaic mv daan gorngv mbuo mienh waac, yie sienx gorngv mbuo mienh, Iu-Mienh gengh guai gorngv, m'deix waac naaic daaih Ging-Sou nyei waac. Cong-Mengh Waac 21 zaang da'5 yiemc gorngv, mienh jienh mienh nyei za'eix ndongc haaix zungv bun ninh mbuo duqv kuh yiem. Mv baac zoux sic beqv nyei mienh kungx zuqc jomc hnangv. Zoux sic beqv nyei mienh kungx zuqc jomc hnangv. Weic haaix diuc? Mv longc ziangh hoc hnamv dangh daaih dau. Mienh gorngv nyei yeah, mienh gorngv nyei ok. Yie mbuo maaih dauh janx zoux gong, yie mbuo caux ninh gorngv jienv naaic, zoux nyungc janx heuc daaih zoux nyungc nor, ninh gorngv yeah, yeah, yeah. Dauh zoux mingh nor, yie mbuo gorngv, yie mbuo heuc ninh zoux Mister Yeah Yeah. Mister Yeah Yeah. Haaix nyungc naaic mbuo hiuv duqv mbuo gong camv gorngv mv baac janx heuc zoux naaic yeah, yeah. Taux zoux mbuo zoux mv duqv nor, yie mbuo gorngv Mister Yeah Yeah, it's your fault. Mbuo zuov nyei ziangh hoc, mbuo donc nyei ziangh hoc, bun cing mbuo longc norm qangx daux gaux. Mbuo jangx jienv Tin-Hungh, haaix nyungc ninh yaac buatc mbuo hnamv nyei. Mbuo zuov norm ziangh hoc aengx njaaux mbuo camv nyungc maaih noic. Njaaux norm ziangh hoc bun mbuo nyiemc faix. Mv maaih nyungc-nyungc mbuo haih zoux duqv. Njaaux norm ziangh hoc bun mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Yie oix jangx taux, mbuo tengx mbuo jangx taux zuov naaiv benx hnangv jaax norm domh torngv jauv nyei ndiangx-ndonx fai, torngv jauv nyei ndiangx-ganx fai, torngv jauv nyei mba'mborng fai. Se gorngv mbuo maaih jienv norm gorngv Tin-Hungh gorngv zuov, mbuo muangx waac nor duqv mi'aqv. Se gorngv zuov naaiv mbuo betv cuotv maah, mbuo biaa jiex maah, mbuo laamx jiex fai nimc bieqc maah. M'norm ndiouh naaic, diuh ndiouh naaic, ndiangx-ndonx naaic zuov jienv weic zuqc ninh oix bun mbuo longc norm qangx, jangx mbuo gorngv nor, maaih noic, nyiemc faix, bangc Tin-Hungh qaqv. Se gorngv mbuo nimc bieqc, mbuo caangv bieqc, fai mbuo laamx jiex nor, dangh block dangh, buangh la'nyauv sic cuotv aqv. Mbuo buangh la'nyauv sic cuotv aqv weic zuqc mbuo mv ei fai mbuo mv zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Ninh nyei ziangh hoc ninh mv dingc daaih mv gaengh taux mbuo jiex ndaangc mi'aqv. Yie bun mbuo bieqc hnyouv, zuov caux ngaih mv fih hnangv oc. Zuov caux ngaih mv fih hnangv. Ngaih naaic bun cing gorngv mbuo daaih mv guen goux nyei. Mbuo daaih mv guen goux nyei ngaih naaic. Zuov naaic bun cing gorngv mbuo maaih mbenc ziangx nyei hnyouv. A'zanc dongh yietv taux nor mbuo guaatv jiez sin daaih mingh duqv, zoux duqv. Ngaih naaic daaih yie daaih mv guen naaiv mv goux naaiv, ninh mbuo gorngv nyungc daaih mv nyauv taux yie. Se gorngv mbuo zuov caux mbuo ngaih naaic mv fih hnangv. Bun cing gorngv mbuo naaic zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maaih i diuh gouv, i dauh dorn, mv baac ninh mbuo setv mueiz daaih, i nyungc ganh nyungc nyei setv mueiz. Taux mbuo haiz deix i diuh gouv naaic, yie hnamv daaih mbuo haiz jiex nyei. Mbuo gorngv Dorn Dingh Laaih. Dorn Dingh Laaih mbuo hiuv duqv ninh nyei gouv nyei. Ninh nyei die gengh benx yietc dauh funx daaih gorngv fu'jueiv mbuov aqv. Maaih bou la'haaix tengx liuc leiz ndorm zinh nziouv hmuangx nyei jauv. Liuz ninh aeqv, oix longc ninh buonc, oix longc ninh buonc jaa-dingh aqv. Die bun yie, bun yie, bun yie, bun yie, Ging-Sou gorngv bun yie, bun yie buonc jaa-dingh aqv. Yie mv gaengh daic nor bun meih, bun yie. Beiv ninh die bun, bun jienv nzuonx mingh aqv. Mingh caux doic cuotv deic-bung go nyei, muonh nyei, njang-laangc nyei, nauc nyitc nyei. Nqa'haav zoux gorngv hnyouv, zaux nzengc nyaanh mi'aqv, nzuonx zuqc mingh uix dungz. Nzuonx taux ziangh hoc aeqv, kungx buo baeqc zaux nyei, nzuonx daaih biauv daaih, tov ninh die guangc zuiz. Maaih dauh dorn, Yosepv. Yosepv mbuo hiuv duqv naaiv Yaakopv nyei dorn. Ninh nyei gorx doic dorh ninh maaic mingh zoux nouh. Mbuo mangc naaiv, Yosepv zoux nouh, yiem ninh zoux nouh ninh buangv 17 hnyangx. Nqa'haav ninh benx Faalo Hungh nyei borng-buoz mienh, ninh duqv 30 hnyangx. Mbuo mangc gaax mv deix naaiv, 13 hnyangx. 13 hnyangx ninh cingx daaih buatc Tin-Hungh nyei za'eix hinc bun ninh buatc. 13 hnyangx ninh cingx daaih buatc, o, mbuo zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc hinc cuotv aqv. Dongh ninh duqv maaic benx zoux nouh nyei ziangh hoc. Mv daan gorngv naaic hnangv, mingh zuqc gox zongc Bo^ti^fe^laa nyei auv, gox zongc daaih zuqc bieqc loh. Bieqc loh naaiv hiuv duqv wuov zoux gong yiem loh nor, laaix wuov Yauh Cin nyei dorn Ricky zoux gong yiem loh nor, hiuv duqv mv deix naaiv jangx gorngv prison naaic, loh-hmuangx. Yiem loh naaic gengh kouv nyei dorngx. Nyanc yaac mv duqv nyanc longx, bueix yaac mv duqv bueix longx. Mv zeiz maaih baeqc bungx nqoi nyei maengc. Ninh zuqc yiem bieqc loh 2 hnyangx. Mv baac mbuo mangc daaih, Tin-Hungh nyei ziangh hoc maiv piatv, maiv pioux. Bun cing gorngv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo zuov Tin-Hungh ziangh hoc naaic, ninh dau nyei ziangh hoc naaic, mv zeiz mingh zinh. Ninh dau nyei ziangh hoc mv zeiz ih zanc. Maaih hnoi duqv haiz, maaih hnoi duqv buatc, maaih hnoi duqv hiuv. Nzunc baav mv zeiz yiem mbuo seix. Nzunc baav yiem mbuo fu'jueiv nyei seix. Nzunc baav yiem mbuo fun nyei seix, faqv nyei seix. Mbuo nyei daux gaux waac naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh norm ziangh hoc bun mbuo hinc cuotv. Se gorngv mbuo mv mangc naaiv Ging-Sou mbuo hiuv duqv, 13 hnyangx zoux nouh mv ginv jiex zuqc aengx bieqc loh. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh zuov Tin-Hungh ziangh hoc Tin-Hungh bouh benx hungh nyei borng-buoz mienh. Mv baac bun cing gorngv mv gunv mbuo buangh haaix nyungc, mbuo yaac zuqc sienx wuonv. A'jang naaiv mbuo gorngv Yosepv, mbuo mangc mbuo nyei naaiv zeiv naaiv, ninh mv nqemh lauh. 13 hnyangx maaih naaiv ninh mv guaix Tin-Hungh. Maaih noic diev, 2 hnyangx yiem loh, diev kouv nyei. Nzunc baav mbuo maengc nor, maaih deix ziangh hoc mbuo zuov, ziangh hoc mbuo diev kouv nor, hnangv Yosepv yiem loh nor zeiz. Haaix dauh mbuo lorz waac naaic, maiv dauh yaac haaix dauh mbuo nor, tauv domh qiex. Mv baac Tin-Hungh yie sienx dingc gorngv meih haih ei meih ziangh hoc, meih haih dorh yie cuotv norm qangx, haih dorh yie cuotv norm loh, weic zuqc yie ganh zoux mv mingh, weic zuqc yie ganh noic mv duqv cuotv naaiv. Siang zeiz, nqa'haav ninh duqv cuotv mi'aqv. Mangc hoz hingv. Yosepv ninh mv zeiz gorngv mangc minc zinh yie cuotv daaih naaiv yie nzuonx mingh jauv uix wuov deix muoz-doic gengh zoux bun yie hoic yie kouv. No. Ninh bangc Tin-Hungh mangc hoz hingv yiem Nduqc Tin Deic Douh 50 zaang 20 yiemc ninh gorngv, nqa'haav ninh wuov deix muoz-doic daaih taux daaih, deix muoz-doic gorngv, tov zuiz bun ninh wuov, yie mbuo laengz tengx meih zoux nouh zoux. Ninh gorngv, maiv dungx. 50 zaang 20 yiemc ninh gorngv, meih mbuo daav za'eix hoic yie, mv baac Tin-Hungh longc wuov nyungc za'eix zoux longx nyei sic. Hnangv ih zanc meih mbuo buatc jienv nor, ninh longc naaiv nyungc za'eix njoux mienh camv nyei maengc. Siang zeiz, jangx zuqc norm ziangh hoc deic-bung ninh mbuo wuov zuangx gaengh zuangx daaih mv maaih, zuangx cuotv nqa'haav 4 hnyangx wuov ninh mbuo zuangx duqv cuotv daaih, zuqc siou jienv aqv, siou jienv aqv. Yosepv benx yietc dauh tengx jienv buatc deix jauv. Haaix nyungc mbuo buangh nyei naaic, mv maaih haaix nyungc jiex Tin-Hungh nyei m'zing ndaangc. Mbuo buangh nyei naaic, Tin-Hungh buatc nzengc. Naaiv hinc cuotv gorngv Tin-Hungh buatc jienv naaiv nyei. Mbuo mangc wuov dauh dorn dingh laaih, ninh nqemh lauh. Gorngv maiv nqemh lauh naaic, Yosepv mv nqemh lauh. Ninh nqemh lauh caux nyei die yiem jienv naaiv, nyei die mv gaengh daic. Zuov taux ndongc haaix lauh ninh se daic, duqv nyei buonc jaa-dingh. Ninh nqemh lauh, ninh yaac diev maiv duqv. Caux domh mienh yiem jienv lauh kouv haic. Ninh yaac mangc minc zinh hnangv, ninh mv mangc zinh hoz. Ninh mv mangc zinh hoz, ninh minc zinh norm ziangh hoc naaiv yie oix fun, yie oix freedom, yie oix nauc nyitc, yie oix benx bungx nqoi, yie mv oix nyei die la'nyauv yie, yie mv oix nyei die gorngv yie joux yie, yie ganh mingh aqv. Mbuo jangx taux jangx Cong-Mengh Sou nyei 20 zaang da'hmz yiemc ninh gorngv, zoux sic beqv nyei mienh kungx zuqc jomc. Mv dauh dorn naaiv, dorn dingh laaih, ninh gorngv zoux sic beqv nyei mienh naaiv, jiez gorn naaiv ninh beqv aqv. Yie bun yie, bun yie, bun yie, bun yie, dorh mingh zaux nzengc liuz nzunc aqv, jomc mi'aqv. Mbuo buatc i dauh dorn, i diuh gouv, ganh nyungc nyei setv daaih. Mbuo mv daan gorngv mbuo maaih, mbuo maengc maaih mueiz, mbuo mv daan gorngv zipv yietc liuz nyei maengc, zuov Tin-Hungh ziangh hoc mbuo mv baac zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nor, mbuo mv zuqc za'heix mbuo zoux, mbuo dorngc mienh muoz. Aengx gorngv nzunc, se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nor, mbuo mv zuqc za'heix mbuo zoux dorngc mienh muoz. Weic haaix diuc? Tin-Hungh naaic mbuo mangc mv buatc nyei mienh naaic mbuo zungv zoux horpc aqv. Taux mienh muoz naaic mbuo corc horpc daaih zuqc zoux horpc nyei. Camv nzunc naaic mbuo zoux daaih se gorngv mbuo mangc duqv buatc naaic mbuo zoux longx hnangv. Mangc mv buatc naaic mbuo mv zoux longx nor, bun cing naaic mbuo corc mv maaih mueiz. Zeiz nyei hnangv. Mbuo corc mv maaih mueiz, dongh wuov deix nzauv, dongh wuov deix ga'naaiv ndaang naaic mbuo zuqc an nzoih naaic mbuo corc caa nyungc. Naaic ninh mbuo gorngv heuc jaav daic, ninh mbuo mienh gorngv, maiv zien, mv maaih mueiz. Mbuo mouz dauh mienh, se gorngv mbuo, wuov hnoi mbuo yietv zipv buoz sienx Yesu, mbuo mv zuqc mbuox mienh meih sienx Yesu mienh aqv. Haaix dauh yaac hiuv nyei aqv. Ninh mbuo beiv taux mingh haaix ndau, mienh mv hiuv duqv nor ninh mbuo naaic haaix dauh. Ceng zanc, yie haiz, mbuo sienx nyei, yie haiz, o, naaic ninh haaix nyungc mienh nor, gorngv gorngv mingh daaih, o, naaic sienx Tin-Hungh mienh, daaih dongh naaic aqv. Maaih nzunc nor, yie mbuo maaih mienh muoz yiem wuov jiex Portland. Ninh naaic dauh mienh muoz yiem Merced, meih hiuv duqv dauh, yie mbuo mv baac maaih dauh mienh muoz San Zou nor. San Zou, yie gorngv, o, San Zou nor, wuov zanc caux yie mbuo mienh lunx mienh, yie mbuo bieqc wuov youth group la'haaix nor, buatc nyei zanc lauh deix nor ninh nziex mienh zoux gong, mv zeiz mienh lunx mienh lorqc. Ninh gorngv maaih fu'jueiv hlo niaa, ninh gorngv, dauh San Zou naaic maaih fu'jueiv hlo. Gorngv mingh gorngv daaih San Zou naaic haaix dauh wuonh foux gorx. Ninh gorngv naaiv mv baac sienx Tin-Hungh mienh. San Zou yaac sienx Tin-Hungh mienh nyei. Gorngv mingh gorngv daaih, ninh gorngv fu'jueiv zungv hlo, zungv maaih mbuangz nor. San Zou nor, norm ziangh hoc mv gaengh maaih mbuangz. Gorngv mingh, mbuo nyei mengh naaiv, mbuo mv zuqc gorngv mbuox mienh, ninh mbuo daaih hiuv duqv meih sienx Tin-Hungh. Mbuo yietv cuotv nyei, o, mv daaih sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo maaih mueiz nyei maengc mbuo maiv taaih ganh gauh hlo. Yaagorpc Sou da'feix zaang 16 yiemc ninh gorngv, mv baac ninh yaac jaa ceix gauh camv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ngaengc jienv ceng-hlo nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Mbuo zoux horpc Tin-Hungh, zoux horpc mienh muoz, daauh nyungc mbuo mv oix taaih ganh gauh hlo. Haaix zanc mbuo taaih ganh gauh hlo naaic bun cing nyungc mbuo oix gunv aqv. Haaix zanc mbuo taaih ganh gauh hlo naaic bun cing gorngv mbuo haaix nyungc yaac mbuo ganh zoux duqv. Hnangv nor zoux naaic mbuo mv zeiz zorpc horpc Tin-Hungh nyei eix. Weic zuqc ceng-hlo nyei mienh ninh ngaengc jienv. Ninh ngaengc haaix nyungc? Ninh mv guei mv gox meih. Hnangv mbuo gorngv mbuo tov haaix nyungc naaic, meih maaih nyungc hnyouv mi'aqv. Naanh bun ninh haih dau meih daux gaux waac, weic zuqc meih zungv maaih nyungc zuiz yiem jienv meih, oix ceng meih ganh gauh camv. Maaih yiemc baav mienh nor, ninh mbuo maaih nyungc peux zuqc ninh mbuo nyungc maengc meih nor, ninh mbuo muangx buo dauh mienh hnangv. Cuotv liuz deix buo dauh mienh ninh mbuo muangx aqv. Me, myself and I. Buo dauh mienh hnangv. Yie, yie ganh caux yie hnangv. Cuotv liuz deix buo dauh naaic ninh mbuo muangx daaih. Naaiv eix leiz gorngv yie ganh muangx yie ganh hnangv. Mv maaih haaix dauh faaux duqv yie muangx. Mv maaih haaix dauh faaux duqv yie hnangv gorngv nor, bungx normh. Mbuo oix zuqc jangx jienv, jangx mbuo ganh ziangh hoc daaih, zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo zoux jienv mbuo nyei buonc, mbuo ei jienv dongh ninh eix zoux, taux ziangh hoc ninh oix bouh meih, ninh daaih bouh meih aqv. Mbuo mv zuqc longc, Mbuo gorngv nor, fim-kouv qaqv kouv jiex ndaangc mingh hoic mbuo ganh, weic zuqc mbuo oix gunv ganh dauh, bouh mbuo ganh gauh hlo jiex. Mbuo yaac mv daan gorngv haaix nor, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem Yo^han Sou 14 zaang 23 lorz 24 yiemc gorngv, Yesu dau ninh, Haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux. Yie nyei Die ziouc hnamv ninh. Yie caux yie nyei Die yaac oix dorh ninh lorz ninh, caux ninh yiem. Haaix dauh maiv hnamv yie ziouc maiv ei yie njaaux nyei waac. Meih mbuo haiz yie gorngv liuz naaiv deix waac, maiv zeiz yie ganh hnamv cuotv daaih gorngv, se Zaangc Diex, dongh paaiv yie daaih wuov dauh nyei waac. Mbuo mangc naaiv, mv zuqc faan mv deix waac naaiv. Meih hnamv yie, meih ei nyei waac zoux. Meih mv ei nyei waac zoux, bun cing meih mv hnamv yie. Naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo, naaic hinc gorngv mbuo mv taaih ninh waac, hinc gorngv bun mbuo mv muangx ninh waac. Mbuo zoux nyungc mv muangx. Mbuo maaiz duqv haaix nyungc siang, ih jaax nor gauh fatv zuqc mangc owner's manual. Mbuo maaiz duqv haaix nyungc siang nor, ninh mbuo buonv sou. Jaax mbuo buonv sou daaih mangc gaax naaiv ninh mbuo zuqc hnangv haaix nor longc jiez daaih haih longc duqv norm jaa-sic. Mbuo nyei jaa-sic duqv daaih, mbuo nyei jaa-sic Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo zuqc hnangv haaix nor yiem seix zaangc, hnangv haaix nor ziangh cingx daaih haih zoux duqv benx mienh. Mv zeiz gorngv zoux benx mienh mbuo buoz-zoih, mbuo zoux benx mienh benx gorngv mbuo maaih mueix nyei maengc, bun haih baeng duqv mienh daaih taux benx mbuo nyei Giduc mienh. Janx gitv waac ninh mbuo cuotv joux gorngv Bible. Bible ninh mbuo nyorqc daaih nor, ninh mbuo gorngv benx basic instruction before leaving earth. Hnangv mbuo gorngv njaaux yiem baamh gen yiem lamz nyei sou. Ninh mbuo gorngv weic zuqc naaiv Ging-Sou naaiv ninh njaaux mbuo naaiv yiem naaiv ndaangc mbuo mingh tin-dorngh. Njaaux mbuo yiem naaiv oix zuqc hnangv haaix nor, mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx maaih haaix nyungc, mbuo maaih waac naanc aqv. Ging-Sou ninh gorngv nzengc yiem tin deic douh taux daaux yaangh. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh, nzunc baav mbuo zoux nyei naaic mbuo zuqc ganh nyungc nyei. Zeiz nyei hnangv. Sienx Tin-Hungh mienh, nor leiz-baaix mbuo mingh zoux leiz-baaix, mbuo yaac maaih daux gaux, mbuo yaac maaih siou fongc horc, mbuo yaac doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maiv nyaiv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo maiv nyaiv Tin-Hungh nyei waac weic zuqc naaiv benx mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Se gorngv mbuo nyaiv nor, wuov nzunc naaiv mbuo zoux haaix nyungc aqv? Wuov nzunc naaiv mbuo nyaiv nor mbuo zoux haaix nyungc aqv? Ging-Sou gorngv taux hnangv mbuo zorqv dang daaih dorh tongv gopv jienv, gopv jienv mangc mv buatc aqv. Se gorngv mbuo nyaiv mbuo mv zoux mbuo nyei naaiv daaih dorngx gorngv nzauv naaic mv maaih mueix, mueix naaic tuix mi'aqv. Lomaa Sou da'yietv zaang 16 yiemc gorngv, Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx weic zuqc naaiv se kuv fienx, naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zuangx yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx taux fin-fingx janx. Mbuo oix zuqc mangc dongh mbuo buoqc zaangc nyei naaiv, mbuo zoux horpc Tin-Hungh naaiv, mbuo mv dungx nyaiv. Se gorngv mbuo zoux nyungc naaic nor, mbuo aengx zuqc aengx tov zuiz, tov zuiz mbuo mienh muoz, yie mbuo zoux daaih nor, mbuo mv zuqc gorngv tov zuiz. Se gorngv mbuo tov zuiz nor, mbuo nyaiv taux mbuo Tin-Hungh nyei, mbuo buoqc zaangc nyei jauv mi'aqv. Haaix dauh buoqc zaangc mbuo yiem naaiv deic-bung zungv longx haic, janx bun mbuo buoqc zaangc haaix nyungc duqv nzengc nor, mbuo zoux mbuo nyei, mbuo wuov daaih ei jienv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux, zoux aqv. Mbuo ndaangc mbuo oix daux gaux, ndaangc mbuo oix zoux nyei, tov zuiz oc nor. Yie gorngv naaic, zoux daaih bun mbuo zatv mbuo Tin-Hungh nyei sienx fim nyei jauv, bun cing gorngv mbuo nyaiv, mbuo mv oix zoux mbuo nyei sic, mbuo mv oix zoux mbuo nyei gong. Yie haiz mienh gox loz-hnoi ninh mbuo gorngv, Aav, naaic bun daaih naaic hnangv jaax bun zoux ndie nor, mv camv yietc deix. Hnangv mbuo nzunc baav nor, mbuo bun haaix nyungc laaix zoqc nor, ninh mbuo gorngv bun hnangv jaax zoux ndie nor. Maaih deix nzunc baav nor, mbuo buoqc zaangc nyei jauv nor, mbuo hnangv jaax zoux ndie nor. Mbuo mv zoux buangv ninh nyei jaax, mbuo mv zoux horpc zuqc zoux nyei. Zoux daaih bun mbuo gorngv zoux jiex jauv hnangv, hnangv zoux ndie nor. Mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo zoux nyei bun Tin-Hungh liuc leiz. Mbuo zoux mbuo buonc, Tin-Hungh liuc leiz mbuo buonc. Mbuo zoux mv hiuv duqv norm qangx, Tin-Hungh haih longc norm qangx, Singx Lingh haih goiv mienh nyei hnyouv. Laaix, se gorngv laaix kaux bangc norm qangx yiem mbuo zoux naaic. Ih hnoi mbuo duqv hoqc camv nyei. Ih hnoi duqv mbuo duqv haiz camv nyei. Mbuo benx Giduc nyei gong-zoh, mbuo maaih gong camv nyei yiem mbuo nza'hmien. Mbuo benx Giduc mienh, mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo benx Giduc mienh maaih lamh hnamv weic zuqc maaih Singx Lingh dorh mbuo. Se gorngv nzunc baav mbuo zoux hnyungv mbuo haiz mbuo gorngv hnyouv maiv eix, norm zoux hnyouv hniev, zoux mv duqv mi'aqv, maiv duqv zoux aqv. Mbuo aapv mbuo ganh, mbuo mv zuov ziangh hoc, Tin-Hungh ziangh hoc nor mbuo zoux nor, aav dangh zoux liuz dorngc liuz siou mv nzuonx aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo zoux jienv mingh, Tin-Hungh nyei eix oix mbuo maengc mapv mueiz. Yie mbuo setv nor yie gorngv joux mienh gox waac, yie haiz deix, yie haiz i ziex nzunc lorqc, mv joux naaiv. Mienh gox waac, mbuo gorngv, aav, mbuo gox ih zanc gox aqv, gox daaih maiv jaax-zinh aqv loh. Gox daaih maiv jaax-zinh aqv. Ih zanc zoux haaix nyungc yaac zoux mv cuotv. Tiuv yietc ndongh nzauv yaac zungv tiuv mv duqv nor. Mbuo tiuv yietc ndongh mbuo hiuv duqv nzauv naaic zanc nyei. Ih zanc nziex ndorn lengh deix, gorngv mingh dorngx nor maaih deix i ndorn. Tiuv yietc ndongh nzauv naaic tiuv mv duqv loh. Maaih gorngv naaic yie haiz tengx ninh mbuo cau fiem nyei. Yie oix bun cing mbuo buatc jaax-zinh caux longc duqv zuqc naaic mv fih hnangv. Jaax-zinh caux longc duqv zuqc mv fih hnangv. Jaax-zinh naaic bun cing gorngv ninh mv norm jaax naaiv daaih yietc liuz naaiv. Longc duqv zuqc naaic ei dongh wuov dauh longc norm jaax-sic naaic, cingx daaih bun maaih jaax. Beiv taux yie norm ga'naaiv orngv naaiv, microphone naaiv, yie longc jienv naaiv za'gengh maaih tengx duqv yie, mv baac ninh maaih jaax-zinh nyei. Mbuo buatc nor tengx duqv mbuo longc mv zuqc weic zuqc mbuo zueiz jienv naaic hnangv. Mv baac ninh daaih maaih ninh jaax-zinh nyei. Yie longc jienv weic zuqc tengx gauh camv jiex, weic zuqc yie zuqc aengv yie gorngv nyei waac. Longc duqv zuqc se benx nduov bangc mienh nyei waac-dau. Jaax-zinh naaic mbuo mv zuqc bangc mienh nyei waac-dau, mv zuqc bangc mienh nyei ninh mbuo jaax bun daaih. Tengx doic nyei jauv hnyouv, tengx doic naaic benx en-zingh. Mbuo mv zeiz gorngv bangc mienh bangc duqv zuqc mbuo, mbuo gauh maaih jaax-zinh mv zeiz. Mienh mbuo bangc duqv zuqc mienh, mienh gauh maaih jaax-zinh mv zeiz. Tengx doic nyei jauv en-zingh. Jaax-zinh naaic lorngx jienv nor naaiv, lorngx jienv ninh daaih maaih ninh jaax-zinh nyei. Mbuo mv longc ninh maaih jaax-zinh nyei. Yie longc ninh maaih jaax-zinh nyei. Yie oix bun mbuo, se daaih bun mbuo jangx jienv, mbuo mouz dauh mienh mbuo maaih jaax-zinh. Se gorngv mbuo gorngv mbuo oix, mbuo gorngv mbuo zungv nduov maaih jaax-zinh zungv tiuv yietc ndongh nzauv duqv loh nor, yie dorh mbuo daaih ganh mangc mbuo nyei daauh, mbuo nyei Ging-Sou, Matv^taai Sou, da'5 zaang 13 yiemc. Mbuo mv zuqc tiuv nzauv aqv. Yesu gorngv nyei, meih mbuo benx nzauv yiem baamh mienh mbu'ndongx. Mbuo naaiv zuqc tiuv, mbuo zungv daaih benx nzauv naaiv zuqc tiuv nzauv zuqc hnangv. Mv zuqc mbuo benx nzauv mi'aqv, mbuo ganh oix zuqc zoux daaih bun mbuo maengc maaih mueiz. Yiem naaiv mingh, mbuo jangx jienv Tin-Hungh nyei eix oix mbuo maengc maaih mueiz. Mbuo daux gaux. Lungh zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh meih. Mv liuz Ziouv, meih nyei waac gengh benx ndie. Meih nyei waac za'gengh haih bun yie mbuo haih henv jiez sin, haih nangh jiez sin daaih yiem yie mbuo nyei Giduc nyei maengc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh ih hnoi maaih norm qangx. Tov Ziouv meih ganh bun mv deix waac zoux gong, yie mbuo gengh laengz zingh meih oc. Ziouv, meih nyei eix se bun yie mbuo, oix yie mbuo maengc maaih mueiz. Nzunc baav yie mbuo gengh mingh dorngc jauv, nzunc baav yie mbuo caangv Ziouv nyei njang-laangc, nzunc baav yie mbuo mbiaa dongh Ziouv meih heuc yie mbuo zuov ziangh hoc, nzunc baav Ziouv yaac meih mbuox yie mbuo zuov zuqc zoux horpc meih, yie mbuo nyei norm hoz, yie mbuo hnyouv ngaengc, yie mbuo mv muangx meih. Tov Ziouv meih ganh gorx yie mbuo zuiz, bun yiem ih hnoi mingh bun yie mbuo yaac goiv yie mbuo nyei hnyouv, yienc yie mbuo nyei eix, bun yie mbuo zoux zuangv meih mbuo hingv, bun yie mbuo nyei maengc yaac gengh yietc dauh, yietc guanh, yietc norm jiu-baang gengh maaih mueiz nyei maengc oc. Laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc.